Beauty, Mizoram. Wow, hi. Birukhatir Kharjol. Hello friend, welcome to new video. Chule tuni hi Kharjol veng kom na veng u na veu te. Let's check it out. Hiche hi anoi langa jong in um nalai, kuva phung jong sanga sang thei. Hiche in anoi lang jong kosuh nalai, hiche vo in hi a, hiche in hi a, hiche in hi a. Chulang hile mol khat um kit a, chu hou in hi a, hiche hou kuva phung ahi a. Hiche hi Koson te in hi a, in neinun kong asop a. Tua kahung potna hiche hin, hiche hi achung jong um nalai, hiche hi room khat hi kit. Achunga jong kisa kit ding. Hiche hi Mizoram in kisah dan ahi. Hiche hi le, hiche jong hi in khat hin, hiche hi room khat, achunga hi room khat um kit a. Hiti ahi Mizoram a ken dan hi. Hiti ahi jeng e guys. Mizoram ken dan hi. Hiche step. Hiche a kikal to ji a. Taxi ho a dinga lel um a um. Hiche room khat. Hiche mengcha. Meow, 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 meow. Hiche a hi kaldoh le. Hiche hi adeh, hiche highway. Hiche in chung. Hiche highway. Hiche lang hi Assam Road. Hi ahi jeng e. Veng hi jan le thip jin jen jeng. Thim dehdoh jeng. Koima jong um ji lou, kichat um. Hiche vagatoi hoi hi jan khovah vah tia kikoi ahi. Mizoram hi phatna khat ahi hiche hi. Koiman aguh ji lou. Wow, nice. Hiche ka veng u hi night view ahi hiche hi. Hiche hi night jan le hiti ahi. This is brother. Yo. Tua hi sammet dinga kache got ahin, Vengchet bazar lang hi sammet a kache ding ahin, a bazar jong kan vetsah ding, in ho umdan ho jong kan vet, agamla lei ho jong kan vetsah ding ahi, anom a nom ahi, ana ve u te. Tua hi kasam kache ding ahi e. Tua hi sammet a kache hon ahi e. Kasam hi na ve uvo, itibang hung so dam. Tua hi ina kona minute 10 ham kalhai honin kanao toh tua hi amun kalhung hon tai. Sammetna. Sammet a kache hon le kate mi gup mi li lang natou nalai uva. Che ve jeng uva. A few moments later. Plastic hi vang nen thei. Tua hi asahlang pena kache le mi ana tam jeh in tua hi anoi langa kache in mun choma hi kasam kan meh ding ahi e. Ana in kamet chai tan, tua hi ka haircut hi nal nam, comment a hin sei uvo, ahoi le ahoi lou. View nop dan hi o. Mizoram hi. Ve jeng mo. Nuam e mo. Ooh. Look at, check it out. Chunglang jong um nalai. Cha houin kisa. Kache hon de hi. Anom mong mong jeng e Mizoram view hi katen. Lem ga kikap u te. Oh my God, body view bo chi. Wow. Houin le dan dan hi, hei ha press ho a hi, press ho houin. A le dan dan hi. Hiche ahi Mizoram changkanna. Asung kalut u te. Let's go. Wow. Bapre. Ve vo thupi dan dan hi. Kaden hiti banga houin thupi. Chunga jong kal thei. Chunga jong kal thei. Wow. View na view te view. Wow! Kamu masat pen hiti bang. Wow! Anom mong mong e. Hei ha. Hiti banga view nom. Ai ha, nom dan dan hi. Houin hi thupi dan. Athupi mong mong e ka den kisa dan hi. Press ho houin hi ahi. View te, Mizoram. Wah, chi. Birukhathir Kharjol veng, lai la khu Dor veng. Chulai la hi veng chep ahi. Mizoram Kharjol veng chep. Chi hi Press Church. Kisa lai ta. Thupi mong mong e. Hi, tio. Khut, na khut, na khut. Ka vet chim thei lou ahi tai, ka chi nom lou ahi tai en lang. Hei ha. Chiva ka naopan in chi ta te ti ti jeng. Kei ka chi nom ta lou banga nom. Hi banga view nom iti ka ta la jeng dam na. Bang tiam. Okay, tunia dia video hi chan in tin. Hiche veng kan vetsah thei pen a hoi dan chu, view hi nop dan hi ka den. Ken jong nop ka sa in, nang jong nop na sa in ka tahsan in le na bon un. Bye bye, see you in next video. So please, whatever. Please, I want to reach 1 million.